I don wait tire. I come show yesterday, dey perform today. That's one. Na yesterday dem pay me for. I don wait tire. I dey gate dey beg people wey dey go say come back. I dey. I go perform. So I want to thank all of you that waited behind. I know say una don laugh, una don tire well well. Just try. Things wey I wan talk, dem funny. Dem funny. But who don tire no dey too laugh. But any which way, because Jesus die yesterday, go hellfire today, go collect the keys of life and death. I've been observing backstage, man. Ghanaians, you guys are crazy. I like you people for one thing. Una dey follow anywhere tide blow go. Anywhere. I dey watch. Akpororo dey here dey crack ashawo joke. Una dey laugh. The next thing he say praise and worship. Una follow. When una die, devil go drag una body, God go drag una body. Say he was promoting us, he was promoting us. You understand? Anywhere joke blow go, una just, me, look, I dey observe. Some guys were here, they were not happy. Akpororo come here, wan knock job. It gets into praise and worship. A guy don book room this night. Next thing the guy will say, "No, I'm touched." Like, that session Akpororo did, I can't. Guys dey vex. Observing all the performance and everything. Better girl, Irene. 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 How you dey? Nice song, nice outfit. But you know say she no pass here. Be like say na when you don come the show, you come realize say your skirt too short. The only thing wey let you come here, come dey dance, dey sing. You see men wey sit down upright, dem come like that. Nice view, you know? Francis Odega, get out of here, man. Una clap for this guy. These are one of the pioneers of stand-up comedy in Nigeria. I know you people don't know, he's one of the first people in Night of a Thousand Laughs. He don hustle o. E no easy. Do you know what it is to hustle more than 20 years? Only one line, you just blow. Get out of here, man. Any day dem talk am, even inside church. Just, he's about 65. Oh, sorry, 67. You know, it's crazy, man. Una even try o. You people came out for show. Be like say una don dey fear. We enter, reach hotel, dem dey use a bomb detector dey check car. Ghana wey peaceful. Only una use una hand dey find wetin no dey find una. I dey look dem dey laugh. See their short, short bomb detector, dem dey stand near the car. So if you come dey there, the thing come beep, beep, beep. Where you wan run go? Come Nigeria, our bomb detector dey long. Dem dey throw. Check from afar. Then we got here backstage, the security wey dem put there, dem tell them, "These are the artists." Dem say, "No, we have to check." The guy dey check, dey press my yansh. I say, "Eh?" Crazy, man. It's crazy. You guys try. When I be dey fear because Nigeria's economy now is in shambles. You know, dollar just go up. People wey come for Christmas no fit go back. Dem still dey Lagos. Can't return back to Yankee or UK. Una dey come show, buy ticket. Everybody don lock up for Lagos now. Nobody dey spend. Chairman wey dey dash us money no dey dash again. Normally for show like this, you see chairman, you just say, "Hey, chairman, I hey." He go just blink like two times. Ping, ping. That two times wey he blink na $20,000 o. Ping, ping. Now, you look there, chairman, I hey, dem dey look you back. No blinking. No blinking. It's that bad. People are being laid off, fire them, even entertainers. Na only few entertainers still go. I hire bodyguard now. Pay only first salary December, January, nothing. Tell am say, "Don't worry, the economy will pick up." I dey go club like this, dey bounce, dey enter. Wizkid and him entourage dey pass. As I don pass am dey go, I dey look back. My bodyguard don dey follow am. I say, he say, "Wizzy, Wizzy, don't worry, you are safe." Abandon me. Now the girls are not smiling, guys are not smiling. Even guys wey don hook here, na accents dem take dey get girls. Enter club, "Yo, baby, what's up, are you okay?" For the girl mind, "Oh, he just returned." Nothing. One guy deceive one girl, carry the girl enter house, carry am go club, meet for there, toast am, she gree. Use English say, "Man, you know what I'm saying? Come on, take you home with me." They reach outside. She said, "Where's your car?" He said, "Ah, man, you know, I just got back. Let's take a taxi. Get home, we sort it out, okay?" She said, "Okay." They enter taxi, reach house. The guy dey look her, she dey look am. Dey look her, she dey look am. She said, "Pay now." He said, "Oh, man, you know, I just got back. I got dollars all over my pocket. Benjamins, baby. I don't got naira. Don't worry, pay. I'll sort you out." She said, "Okay." They enter house. No light. She said, "Put on your generator." He said, "Oh, babe, you know, I just got back. All that noise, I can't deal. In the US, we don't got generators. I can't deal with that noise. Let's, you know, use candles, like a romantic dinner." She said, "Okay." They chop. They enter room. She want shower, no water. Say, "Your shower is not working." He said, "Girl, you know, I just got back. I can't be paying bills when I'm not here. Don't worry, there's a well downstairs. Let's go fetch some water, you know. Have our bath, African style, like the ice bucket challenge." And then the girl look and say, "Talk well. Talk well before I shout." "So what you saying, girl? Talk well, I go shout now." Say, "Okay, na wee wee. Take it easy." Job no, money no dey anywhere. Even I dey tell girls for Lagos now say, this one, there's no money. No tell one guy say, "Take me out for lunch." Take you out. "Oh, I want to go shopping." Take you shopping. "Oh, my car is bad. Can you come and pick me and drop me?" He carry you. "Let's go and see movie." Una go see movie. Or end up for a house after 3 weeks of expenditure. Where una dey get those excuses una dey come up with? You come see girls dey come up with excuse say, "Slow down. Let's take it one step at a time." Which step we jump? Tell me now. Tell me make we do that step. The most annoying one is, "I've taken you like a brother." I tell you say I don't know my family. Taking me like a brother. You know? Another annoying excuse is, "Any man I sleep with will not make it in life." They go want to threaten me. I say, "Baby, I've made it already. No go do." One girl do me, do me, do me, do me, do me. She no excuse again, and she come say, "The truth is that if I sleep with you, I will hate you. I will not pick your call. I will never answer you again." Okay. No need to argue. Okay. And the funny part is, some of these girls wey dey form like this, when you enter relationship, na dem go come dey love pass. Love turn to monitoring spirit. Anyway, you go dey club with another girl, dem go just call you. You pick. "Hello, who is that you are dancing with?" You say, "Stop looking back, I'm not there." Serious connection. They dey see you everywhere. I dey tell guys, don't share Wi-Fi with your girl. Don't share Wi-Fi. You go lie give your girl say, "I'm traveling." You go dodge go hotel. The girl don enter car, hold her phone, dey drive round all the hotel. As your Wi-Fi network enter, it's here. So she go dey waka room to room, dey find the network. She reach the door, the thing go full. Say, "Come, come, come, come." So I no dey share Wi-Fi again. It's crazy, man. Because when a girl is angry, man, they say hell hath no fury. Provoke, shout. That's why I like our African girls. Our quarrel is different from Oyibo own. But the annoying part is many of you all have started behaving like these American girls. You go quarrel. You see Oyibo girls go quarrel. They go just tell the guy, "You know what? Who's Jennifer? You're not gonna see who Jennifer is? You're sleeping on the couch tonight." My girl come tell me, "You're sleeping on the couch." I said, "Where be that?" I didn't even understand. She said, "Sleep on the couch." I said, "The bed spoil?" She said, "No." The one wey come make me laugh. "Pack your bag and leave the house." Which house? My house? "Pack your bag and leave." Who are you? Oprah Winfrey? How much you get? Just go pack. Another thing girls do is, those girls wey dey get temper, wey dey destroy. Some guys sef go don experience am. You know those girls wey dey fight, when dem dey vex, dem dey pick things, dey break. Dem no dey ever fight for their house. Na your house. I date one like that, so I no dey quarrel with am. If we dey my house, she go say, "You are a bastard, you are an idiot." Because if I mistakenly say, I go deep. "What did you say? Plasma screen." Boah! I no dey talk till we reach her house. 2 days later, we dey say, "Hey, you call me bastard, come. What did you mean?" She sef go provoke. I mean, look, na her house. We keep her. Don't worry. Don't worry. Let's go out. Let's go to your place. I say, "No talk the matter here. Let's settle it here and now." Women get angry. When some women get angry like this, you know say na demon possess them. But it's better to date a woman that is possessed by demons than a woman that is possessed by man. Na so, yes. You know say for Yankee, na normal thing now. You dey date girl, you no know say na transgender. I dey ask for childhood pictures now. Can I see your childhood pictures? I'm just curious. I want to see what it was like growing up. You come and say, "Why is the only low cut you have?" Do you know what it's like? Say you dey date tramp, you no know. Now one day they start, because that man trace dey dey the body. "Stop it, Bavi, stop it. I don't like it. Stop it. Stop it." I say, "Stop it!" Or you dey with babe. She pin you, na the mino. She come pin you. You know when dem dey change, dem no dey change their strength from man unto woman. Come pin you on top the bed. Sit down on top. Come whisper for your ear, "I have a secret to tell you." You where you dey, you go dey struggle. "Leave me first." "No. Guess what? I used to be a man." Can you remove your former dick from me? Pin you down there. The worst thing you will ever experience is to get into a fight with a former man. Transgender. You know say you no dey know. They push you down. "Deal with this relationship. Deal with it. Look, you're a woman. Don't let me hit you. I will deal with you." "Okay, you want to do me? Come, come." She give you one man blow. Boom! You no dey ask, "Who are you?" They say, "Who were you? Who were you?" Because you know what hit you, man? It's not ordinary. "Who were you?" But I personally prefer gays to transgender because that one you dey know from beginning. And I want to use this opportunity to apologize to any woman wey I don toast wey no dey in the mood. I'm sorry. You know why? Gays now have right. Once you travel abroad, they have right to toast you as a man. And you have to be civil. You no fit go take any, they have gay rights. So you watch what you say. So now, when you, as a man, are not in the mood, now I know wetin those women wey I dey toast wey no want. How body dey do now? Sorry. Anybody dey here wey I toast like that? Erara here, you nearly raise your hand. You get, do you know what it's like? You dey bar for Lagos, guy just come meet you, say, "You look kind of cute, can I buy you a drink?" Your response is immediate, "Get out of here, you faggot, idiot, bastard, gay, homosexual." You, when you try it abroad, you are finished o. So we dey bar, then now I know wetin women dey go through. Because you sit down, our excuses now dey sound like una own. Guy go just come. "You look kind of cute, can I buy you a drink?" "No, thank you." "Are you sure?" What you doing tonight? I'm not alone. My boyfriend went to, your boyfriend? I mean, my girlfriend went to the toilet. Okay, maybe I could call you up sometime. Don't worry, give me your card, I will call you. We don change am now. We dey behave like them. It's crazy, crazy. See, you know, women get power. Women have power. I fear every woman. When a woman tells you, you will see, you will see. It no matter who she be, you go see. I have seen cases, one of the families with the most powerful set of women, the Kardashian and Jenner clan. You know say those women rugged from their mama down. Rugged. Every man wey don pass through them, the guy career dey die. Make we count them. Nick Cannon, he date Kim Kardashian. French Montana, where he dey? Dey hustle. Reggie Bush, former basketballer. Kris Humphries, former basketballer. Lamar Odom, former basketballer. Na ashawo house he nearly die the other day. See Scott Disick, Kourtney husband. As they break up, the guy start to drunk, dey misbehave. See, you no see Kanye West? That one, they all look am say, okay, we no fit wreck am, make we make am craze. We just enter Twitter. Even their mother, original Kardashian, her husband die of throat cancer. He no fit chop, he no fit drink water. The throat block, he die. Na wetin Bruce Jenner look, say, if you can't beat them, you join them. And the guy switch. Switch completely. But you know, the most powerful woman in the world, my world, she died in January. My mom, my sweet mom. January, she just peg like that. Christian woman, good woman. I took her to the airport on Sunday, Monday. Phew. She not sick. I look say my mama, good woman like that. She was just 58. Mama die. Erara, yes, still dey alive. No be small thing o. I explain tire. Different people. The bad thing about when you lose somebody is that you will tell the same story over a million times. What happened? Was she sick? No. So what happened? I took her to the airport. She got on the plane. When she landed, she had a heart attack and she died. Now, I don tell you. Why not go tell other people now? Then they go call other people, say, she died. Come. Come. Come on. Nothing happened. She wasn't sick. I took her to the airport. She got on the plane. She landed. She had a heart attack and she died. The two of them go say, "Che! Sorry. How far now? What if mama die? Come." See, you remember John? Say, John, say, "Sorry o. Wetin happen?" I talk reach one point. If I see them, they come from far. They say, "She not sick. I took her to the airport. She enter plane. She get heart attack. She die." I dey explain now, you know? And then, when this thing happened, I now realized why some people cry. They differ. Mama die like this, eh? I be dey cry o. Dey cry. I was devastated. But you know, you get the kind thing wey dem dey give you. Just come, stop crying, it's okay. Let me know what the burial plans are like, eh? But just use this check to hold your side first. So I see am. It's okay, I understand. You call it philosophical. Everything calm down. I receive check to the point I come dey look my papa. And how body dey do you? Say I'm fine, you sure? I know you miss her. Anything you do now is fine. I wan kill am join. At the graveside, I dey cry. They hold me. They think I wan jump enter. Even me for my mind, I wan jump enter. I say, "Let me die. Let me die. This life is useless. I cannot live this life again. There's no use." No. No be small beg, beg. I say, leave me, dem dey hold me. One man just waka come, just push check for my hand. I look am, 10 million. I say, it is well, go well. I will continue your legacy for you. Yeah. On a final note, my mom, I know say when she die, she go shock because e get things wey we dey do wey she no know as a human being. She no know. But now, as she don die, don turn to saint, she dey see everything. Only me come go mistake, pray say, God, make her my guardian angel. Worst mistake. I don dey with babe. She just appear. Pia! Get up. Wear your clothes. Pull that rubber. Go home. Go and meet your wife. All right, ladies and gentlemen, it's been a long night. Gotta go now. No wonder. Thank you so much for having us. Just a boy swagging. KY. Freestyle all day. Some classic lifestyle, man. Let go. K1 in the mix. Spitting all day, got more flows, life really good, baby. You don't know, you don't know. Yeah, that's if I stay low. Me, I've got dough, and I'm never gonna blow, 'cause I'm feeling so high. Life is good, so I had to live it good. Winning on my mind, so I never wanna lose. Had a true life, yeah, I need a good pose. So I live a chase life, homie, no hoes. 'Cause to test and try it with Hey, no be small thing. No, seriously, I do tell people, if you know that you have mouth odor, don't shout in the morning. These two guys wey come sing now, all the mic dey smell. I don't know wetin happen. And you know say na two things go dey smell for their body, their mouth and their hair. Because you need to dey put different spray. I no wan know. My blood dey hot. See that one come put cloth. You know say you no get six pack, you no get, you put cloth. E just be like say dem comot cloth from wood. But all is well, all is well. Please, can you put your hands together for them? I enjoy the song, right? Okay, I bring you greetings from Nigeria. This is your boy Akbararo. They coming up with too much swag and too much anointing. I'm putting on suit. To make you feel that I'm normal. But within me, I know I'm not okay. So we go straight to comedy. I do tell people, if I crack joke and you don't laugh, it's not that I'm not funny. But it's not that your problem is bigger than my ability to make you to laugh. So you don't need a comedian, you need a pastor. I was in a church in Nigeria where the man of God said, "Turn to your neighbor and tell your neighbor what happened to me will happen to you." We started looking at ourselves. Now, some people will look at the neighbor, "What happened to me will happen to you. What happened to me will happen to you. What happened to me?" When I turn, look my neighbor, the bandage he had. I was forced to tell the guy, say, "My brother, what happened to you will happen to you again. Accident is not my portion, you will not see me." The man of God said, "Turn to your next neighbor and tell your neighbor something new will happen to you now." For Warri. Dem dey here? Anybody wey dey sit down there, hold your phone o. You fit not get phone, hold your lap. Dem dey thief lap now, hold lap. Yeah. I look at the Warri boy, I said, "My brother, something new will happen to you now." How the Warri boy laugh? Now he reply me, "You mean am?" I no understand. Brethren, e no reach 2 minutes, my phone lost. Now I hold the guy, I say, "We go die here if you no give my phone, we go die for this place." Church na church. You know, normally, just like Francis Ortega, many people wan laugh, but because their mouth odor, dem no fit laugh. Feel free. Anybody wey sit down here, you know say your mouth must smell this time. No be you do yourself. In Nigeria, one man of God just waka come say, "We are doing a program, 3 days. The theme of the program is called Operation No Brushing." Man of God say, "No, no brush for 3 days." Imagine. I know say Nigerians, we dey like suya. And Nigeria, you see where people dey order, dey chop suya. When you carry girl comot, "Baby, eat now, baby." The girl go dey chop meat. You see the guy dey pick onion and pepper. You say, "Ah, you don't need meat?" He say, "No, no, no, I want to see far. I like." After people don dey, the third day, we reach church. The man of God say, "Are you ready?" We say, "Yes." And the man of God say, "Ushers, lock the door, give me the key." Na from there now we know say e don happen. Where I stand, e no tey, I just see one guy waka pass me. And you know say for that kind point, you go dey dodge neighbor. The guy just stand near me. The guy no talk. Na breathe, he breathe. As the thing pass me, be like say I wear earphone. I no know when I look, the guy say, "My brother, na your mouth be that." The guy say, "Na so we see am o." Ah, na ask am, "Abeg, no vex. You drink soakaway juice? Why your mouth dey smell like that?" He say, "Na so we see am." The man of God say, "Now turn to your neighbor and tell your neighbor, 'God bless you.'" Now the guy look me. I sweat. You know say the way your mouth odour go strong, if you wan sleep for night, you no need mosquito coil or raid. Na just to enter your house, do like this. You go see mosquito dey carry load, dey go your neighbor house, "I don die, who be this?" E no tey, the man of God say, "Can you turn to your neighbor and do your neighbor like this?" Now the guy give me, as he give me, I faint. The man of God said, "The Lord is working over there. Ushers, bring that brother forward. Bring him forward. Bring him forward." As they carry me come front, the man of God said, "I need three brothers to join me so that we can do ha together for this brother to come back to life." I just open one eye, now see the same guy wey blow me breeze. He waka dey come. Now let me stand up. I say, "Pastor, don't worry. If you blow me again, I go die." You love God, make some noise. Engineer, I still need more volume here. Give me volume. You know say suit wey I wear. I just wear the suit, make you know say I wear suit. Normally, e no hot me. And the way here take dey hot. Even as they say to dey collect section dey sweet. If you dey collect section for this kind heat, you no fit do yourself. When this lady dey crack joke, I dey forget your name, man, no vex. I love your size. What's the name again? Chichi. What your name? No let me vex. Sister wetin? Sister Jacinta. Together. Bushi no throw him own, no think am, I no go throw my own. Ovie, oya, no, no. I fit dey free now. When e dey crack joke, I just dey corner dey look am. You know the way fat. I don't love fat girls. No vex. I'll tell you my mind. I don't like fat girls. Why? Because when you dey with them for house for night, una wan get good time, you understand? Sometimes before dem dey turn to give you another style, e dey take time. Normally, dem dey go, "Hey, ah, hey, hey, ah, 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 ah." Now you say, "Baby, can you turn for me?" You go say, "Ah, ah." Oh. Oh. You don tire. But slim girls, slim ladies, ah, ah. Slim ladies, if you dey with them, yeah, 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 yeah. Even though landlord dey knock your door, you fit carry am. Who be that? Ah, landlord, I dey come, I busy, I dey come. Ah, what's up? I busy. No joke. I have a friend in Nigeria. The guy no dey like to pay runs babe. I hear say Ghana girls, their una runs babe dey cost. I confirm am yesterday. We go one yeye club. I no wan call the name. Ask one girl how much for a morning, because no be night, we dey after 3. She look me, tell me say $300. With the way dollar take high for my country, I need to check the money. I mean, the answer, you know wetin e cost o? $300. I no understand, I no understand. Wetin dey here? Now, I no get wetin they try to tell me now, say, after I collect session, I go put ear. Any music wey I wan hear, I go hear am. So, yeah, change am, change am. Play me Celine Dion. Change am, change am. Frank Edward. Eh? Very annoying price. And I dey tell myself, I say, lie, lie. For what? One Nigerian boy pay girl for Nigeria. People wey no dey pay money well well. Na dem dey suffer girls pass. Big men, dem no get time. When dem don pay money, gboa, 1,000 dollars, 2,000 dollars, gboa. When dem reach herself, baby, go and take your shower. Before you come back. But when poor man pay you, And ladies wey dey do runs, listen to me, hello. Any man wey dey like me, when he wan carry you, collect better money. Any man wey see say no get bum bum, yeah, they always dey loaded. They'll kill you before you try. Collect money in advance. Money wey you take go hospital, take collect drugs, everything. You can see the guy, the guy stand like this. Then he ask the girl, how much for a night? Now the girl answer, hello. You mean me? The guy say yes. The guy say 120,000. The thing don hold the guy. Now he look the girl. Mo dey go. Now when they reach house, then they collect session. Wait, ah, hey, ah, hey, hey. The guy don stay for 1 hour. Now the guy dey ask am, baby, are you coming now? Now the guy answer the girl, come where? How much you wan collect? The girl say 120. The guy say, eh, na here we go die. I no get future. I'm useless. Na here we. Some people just dey like that. So you just need to check. And now, I don't know how your churches here share their testimony. I don't know how una dey do am. But for Naija, if you dey for VI, the way they share testimony, e dey different. VI na English. When you expect the girls, the testimony time overcome, you just see the girl. But Sister Tracy, can you tell us a testimony? I say, oh. I say, praise the Lord, church. I said, praise the Lord, church. You go, yeah, hallelujah. In fact, I want to bless the name of the Lord for everything I've been doing for me. God has been faithful to me. Has been turning me around. E dey sweet. But e get some place for Lagos. When you go Coco, yeah, they stay. They no dey speak English. Na broken. And the testimony always dey start with cry. Any testimony wey start with cry, dey take time. And sometimes wetin dem dey cry for, e no dey get head. You know say they talk about Lassa fever. Lassa fever, they say rat. You need to dey mind. Na so they talk am for Nigeria, say rat or this one, this one. So that time when they make the news, say rat dey kill. Maybe their shit or, eh? Because here in Nigeria, they dey pet rat as pet. Your own rat, you no dey let am go your neighbor house. Because you no know be the one wey dey your neighbor house get the Lassa fever. May not go give your rat. So you dey pet your rat, dey keep am, dey give am food well, chop well. Don't go outside, relax there, you go enjoy. Everybody. Now this guy, they just call the woman. Say, Mama, Mama to say, yeah. Your testimony. The woman just start with. Any cry wey dey shake, no say na wahala. Akele comot, she hold am. We don dey there 30 minutes, we dey wait. She never talk anything. Na cry. You know the way women dey do that, so let them touch herself. Ah, this thing wey do you see, like say serious o. After 45 minutes, wetin go hear? Church. The rat dem wey dey my house wan kill me. Now you dey waste our time for. She continue. Church. The rat dem wey dey my house. I don try to kill them, they no dey die. I go buy that rat wey dey sight, e dey get hook, wey dem dey call trap. I go buy am. If my rat dey run reach where the trap dey, dem go hold wood, dem go jump. Dem no dey gree. Enter, collect am. The fish wey I dey put there, dem dey use wood draw the fish comot, dem go chop am. I don do, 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 dem no dey gree. Person go advise me make I go buy rat poison wey dey as powder. This one dem go chop am. Dem go dry, dem no go smell. I go buy am. As I buy am finish, I buy vegetable things. I cook vegetable soup. Say 1 a.m. in the midnight, na I go do the job so that dem go fit chop am. Die before morning. Hey! I cook soup finish. 12:30, I wake up. I say, make I waka from my room, go kitchen. Hey! I come out and pee. Because most time, that kind time, for inside my house, that rat, dem dey hold remote, dey change channel for TV. I no dey get peace, I no dey get peace for the house, I no dey get peace. As I come out, I come dey sneak small small, dey go kitchen, say make I dance, go check them. Hey! Church, church. The vegetable soup wey I cook, fresh vegetable soup. Church, as I reach kitchen, as I reach kitchen, pastor, as I reach kitchen, I never see where rat dey stand with two leg before. I see rat stand with two leg. E carry the poison wey I wan take kill am dey pour for the soup. When you hear this testimony, you don go tire. Yes, which kind testimony be this one? But na the way the thing be like that. And church dey move. E dey sweet. Na im make when you see some people, some people dey speak in tongues. Eh? Some people dey use the tongues play o, at the temple. Normally, you suppose to wait for Holy Spirit to teach you how to speak in tongues. Some people no wan wait. Some wan teach Holy Spirit. No, hold on, hold on. I will teach you. Ah, for church, for Lagos. Good morning. Lagos, we no dey get peace o. Na im make, I don't know if dem don for Ghana. For Lagos now, Lagos, Abuja, e dey work. Pastor fit just come church, go say, "Open your mouth. Open your mouth and the Lord will fill it up." E dey work. But Warri, that scripture no dey work. The first time one man go say, "Open your mouth and the Lord will fill it up." For Warri, come see Warri boys. All of them do like this. We don dey like that for 10 minutes. Two Warri boys come dey discuss. Ogale. Anything don enter your mouth? We go die if e no enter our mouth. We go die o. They need to beg them. So we dey for one church. I dey Ghana here. As I come yesterday, I need to go church Good Friday. If you hear in tongues for here, so the man of God said, "Are you ready to speak?" We say yes. He said, "We are going to speak in tongues for 3 hours." Eh? 3 hours. You no go ask us, abi we sabi speak. As I turn look my neighbor, I wan go. My neighbor hold me. Say, "My brother, we are just starting." I say, "I wan go. I just come here. I wan go back." He said, "No, you pray the prayer." The man of God said, "Are you ready?" At the count of three. At the count of three, you speak. At the count of three, you speak. One, two, three. Everybody enter leba, su, a, e, so, ke, labo, eka, a, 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 lo, e, e. 5 minutes, reka, eba, esa, oka, e. 10 minutes, ah, leba, o. 15, in tongues don dey finish. People come dey repeat the tongues. Wetin dey end na, eh, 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 eh. 20 minutes, you no dey hear anybody again. Wetin dey end na, eh. We don pray for 30 minutes. E get one guy, the guy no know wetin he go talk again. The guy just shout, "Ah! Na me!" I say, "Eh? Na me na Ghana name. Wetin be your problem?" E talk no be by force. You no sabi, you no sabi. We no go kill ourselves. No kill us. You no just sabi speak. And some guys go still dey use phone now, as in le, ah, ah, say, oh, lo, pa, su, le, oh. Ghana girls, no joke. I come prepare for you now. Today, you know you love this waist. Sit down for here. As we close. Ah. Oga, no point you. As me dey sit down there. Because the way you take happy look me, no be you as me sit down o. No take me play o. You find my waist come, I go kill you before your time o. No take me play o. You know say, I dey tell people, Nigeria, hey, I don perform one day, I say, I tear. One guy just waka come meet me for where I dey take water. The next one, you know, "Hello, baby." I said, "Na God go kill you. You want big like this, abi baby?" No take me play o, my blood dey hot. No take me play. But normally, you know say waist dey talk. Na make some guys, when you see where dem dey rehearse, women, you need to come to God. You understand? You need to, because everything don dey be fake. Everything wey dem dey use now na fake. Some women now, things wey don reign pass, dem don change am again, dey wear. E get one dem dey call body magic now. E go press your belle. That thing before, dem dey call am okparive for Warri. People wey just born finish, na dem dey wear am to adjust belle. Now dem dey wear am, you go see girls go wear am. The thing dey hold their voice. When dem don wear am, you go ask am, "Tracy, how you doing?" Wetin dem na? "I'm fine." "Are you okay?" "Yes." "Are you going out?" "Yes." Now when the girl waka, she reach house, as she comot, you go hear her voice. As she comot, you know. Who send you? Who send you? Like that, who send you? You love Akpororo, make some noise in here. No wonder. Guess the boy swerving. K1. Freestyle all day. Some classic lifestyle, man. Let go. Whoa. K1 in the mix. Spitting all day, got more flows. Lines in the goat, maybe you. Na me be this. Chai, I don hammer o. Good evening, everybody. My name is Jacinta Okanti, and I'm a Ghanaian. I'm Ghanaian sometimes, I'm Nigerian sometimes, depend on where money dey. So, pardon me. I fit dey speak some kind things. Just pay attention. DKB, I want to advise you. Stop dancing. You're a terrible dancer. You come here, come dey shake. Only your head dey move. No come here, come dance again. Stop it. Please, everybody, put your hands together for Abraham Attah. He has done Ghana very proud. Very proud. I mean, that boy has proved that they lied to us. Education is not the key. I feel very stupid right now writing my final year project. The only Oscar I know is David Oscar. Oh! The boy say he will now act Ghana film. I concur. Na by force. How many Ghana film John Dumelo no act? You no see us talk of car. Have you seen our movies? Have you seen our movies? I know say I no get sense o, but when I watch our movies, I give myself hope. Our movies, very, very well. If you say na for Ghana dem act Beast of No Nation, you would have seen a live beast in the movie. Stupid graphic looking beast that will fly. Have you seen our movies? You see white people movie, you see accident scenes. Very on point. When person wan get accident, e go get accident. To get accident go hungry you. You go just see sports car go just dey move, swerve, swerve, swerve. Before you know, trailer from nowhere go come somersault, fly over the sports car. Nothing go scratch, the driver go still dey drive. And I wonder, Oyibo God, which kind God dem get? And then after all that, the car go somersault, the car go catch fire still. The driver go survive. Which kind blood dey flow for your veins? And then, as if that is not enough, in less than 5 minutes, you will see ambulance. Wee, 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 they come carry you, put you, and you are safe. You no go die. Our movie, in the first instance, our accident scene dey very vexing. Number one, you go see Jackie Appiah stand by the roadside. Very narrow way o, no be highway o. Van Vicker go come dey drive. No be top speed o. E just dey move gently. The next thing, Jackie Appiah stand since, she no cross o. Immediately she see say motor dey drive dey come, na there she go enter road. You have seen a car is coming. What do you do? Is it not to run along? She will stand, face the car. Ah! You dey craze? You dey mad? And then, as if that one no do, you will see her. Immediately, ah! The motor go come do, shoo! Stop here. You no touch am o. accident don happen be that. And now, na here the motor reach am o. By the time the black screen will come alive, my sister will be lying down on the ground. She's bleeding from her ear, nose, mouth, eye, teeth, tongue, everything is bleeding. To now add matter, salt on injury. My sister go dey hospital, na her head dem go bandage. How far? How? And then, you see our accident scene. There's nothing like ambulance o. Who be ambulance? The motor wey jam you, na im go carry you go hospital. That's why I dey pray for my life. Father Lord, as I dey comot, even if na motor wan jam me, make Lamborghini jam me. If one nonsense car no just wan jam me, I no go take am at all. At least even if I go die, make I die better die. And then another thing about our movies, you see when somebody wants to die, especially an old person, your mom or your dad, white people, they die, they don't disturb you with their death. Why? What's up? They just like, "Oh, we lost our mom, she died peacefully in her sleep." Simple, just die and go. Heaven, hell, look at it, go. Our movies, if person never cough, e no go die. You will see our movie, Ghana, Naija, the same thing. Typical Nigerian movie. Person wan die. Chukwuma, my son. Eh, eh. Chukwuma, my son. Mama, I know you want to die, just die. They can disturb too much. You see white people film, when you are watching the movie, soundtrack is sweet. Sometimes you don't even hear people singing, you just hear, you know, musical instruments, and it's interesting. Look at Game of Thrones. No, even Obama dey watch Game of Thrones. Have you seen that movie? Very beautiful. That series is lovely. You watch it and the soundtrack is just lovely. Imagine say dem shoot Game of Thrones for Nigeria. They wan come put soundtrack. Na there you go hear Sister Ngozi voice for movie. When Khaleesi is coming out with her dragon, you hear Khaleesi's voice. Sister Nkechi. Can you see the dragon flying? The dragon is flying. The princess is coming. The princess is coming. Am I lying? Think I don't get to joke. I get to talk my mind. White people, witchcraft, sorcery is real. When you see witchcraft in white movies, you no go ever try to offend the person. Here, our witches are always happy. When you see a typical witchcraft scene, they're in their coven. You go see them, they're like, "Ha, ha, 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 I will destroy you. Ha, ha." Say, "See, see, see, mumu, who you wan destroy? Before you destroy me, I'll break you to pieces." It's disturbing, man. Ramata, don't act our movie. Just dey where you dey. Dey where you dey. Abeg. I have a Nigerian mom, so I grew up in Nigeria, like, for the better part of my life. I don't know whether the word has made it better, so I guess I said better part of my life. And then I came to Accra a couple of years ago, and then my dad was trying to school me. I no dey listen. Then one day, one night, I was coming from an event at the National Theatre, and then I got robbed. I was standing there. I think say Lagos thief dey thief. Na when I come Ghana, I know say no size. Ghana thief, I dobale for you. Hey! Dem no dey stress you. This guy walked up to me. He no carry gun. He no carry knife. He just came, bra, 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 pick my phone from my hand and ran away. The disturbing thing was that this guy get bow leg. Me, wey my leg straight, I pursue this guy, I no catch am. And so because of that, I decided to get myself a brand new phone. So I called one of my colleagues, a fellow comedian. I said, "Guy, dem don pick me o, like joke for this Ghana. Ghana, Ghana safe, Ghana this, Ghana good. And then my friend was like, "Oh, Samsung is a good phone and all that." You see, there is this part of Accra. Pay attentive attention. There is this part of Accra. If you are not spiritually sound, if you are not high in the spirit of the Lord, do not try to venture the principalities and powers that operate within that zone. Somebody say circle. I went to Circle to buy phone, Samsung phone. They tested the phone for me. Everything dey work. Pe, pe, pe. Brethren, as I reach house, I put on my brand new Samsung phone. You see those two hands wey dey for Nokia phone? Na dem come out. I just press them. Oh, no, no, no. Oh, no, no, no. Dem no shake o, dem chop knock o. As if that one no do, I was blaming the company. Brethren, if they had given me soap, it would have been better. At least I will use it to wash my clothes. I went to Circle again because I was, "Jesus, una no go catch me today. I go kill this show finish." Uboa. Ehen. I went to Circle again. I said, "This time no be Samsung o. Those Samsung people, e be like say their package no, give me iPhone." And then they give me iPhone, everything dey work. The eye dey work, the phone dey work, the iPhone dey work. And then when I got home, wetin my eye see, this one my mouth go talk am. I put on my iPhone and then you see that apple wey dey the back, dem never chop am. Dem no chop the apple. Straight full apple from the Garden of Eden. Brethren, that one no do. I say, "Okay, make the apple wait." As I on this iPhone, the iPhone get radio, get antenna. Na there I respect Accra. I respect Accra. Brethren, that's my time. I'm actually, you know, happy to be here tonight. Thank you so much for having me. Thank you. No wonder. Gizzy Boy Swaggin. K1. Freestyle all day. Some classic lifestyle, man. Let go. K1 in the mix. I'm spitting all day, got more flows, lines really good, maybe you don't know, you don't know, haters if I stay low, me I've got dough, and I'm never gonna blow, 'cause I'm feeling so high. Life is good, so I had to live it good. Winning on my mind, so I never wanna lose. Had a true life, yeah, I need a good pose. So I live a chase life, homie, no hoes. 'Cause temptations try overcome separately. Tired with the moment when I live a level obviously. Mom is gone, she got me hustling so I eat. But I know one is all gonna be victory. Asiete, Asiama, Ama, Ama, Ghana's most beautiful. But what did he just say? Say, "Enye sika nti." Oh, please. I've got two degrees, oh. Degree in marketing, degree in aviation, and I'm here fully. What can I say then? Sister, I want you many can come in, ma. Come in, ma, come in, ma. Now, recently, oh, you, Monte, oh, let me brief you. Oh, please, let me brief you. Sister, yeah, when I is, yeah, also when I is. Joyce Jijo. Oh, HIV ambassador. Is it also a non-HIV ambassador? Na, no, na, me call Radiani. Yes, because I was getting confused. Na Nyankopɔn pie m'ani. Na Nyame sɛ afia. Hallelujah, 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 hallelujah. Ɛna Nyankopɔn sɛ, you know what God said? God said, "This is why I brought Ebola." Because Ebola, you can't come and deny it. 6 weeks, you are gone. No, you don't, you won't have time to deny it. Where will you deny it from? With HIV, you have 10 years to accept, deny, reaccept, and die. So, yeah, this girl, she's in phase 2. She's in the denial stage. She'll come back and accept and die. Oh, yeah, Tom. Oh, and when I see the men bragging, I go like, "Oh, women, we are the cause." Do you know we are the cause? Look at the man beside you and say, "It is my fault." Oh, yeah. It is our fault because God created them naked. Woman, just imagine we had refused to give them the apple. Like, men will be running around naked. Ba, ba, ba. Imagine Asamoah after a goal. And then the small two will be running around. It is our fault. Ah, it is our fault. Like, we don't give the apple, see your boy sitting down naked. Like, we go shake and rub, oh. Like, men no go fit brag again, oh, because some men, it's just like this. So when you see, like, "Bless you, brother," like, "Oh, bless you, oh, bless you, oh, bless you." So when him now, in fact, you be in trouble. She said it is her time. Who is that? Any Evanson boy who wants sing. When will we introduce an artist and then somebody will faint? Why are we so black? Huh? Like I said, this video go, "Yeah!" and it go off. When will that happen? Oh, please. Pretend as if the light just came on in your house. Beat Highness, Beat Highness, Beat Highness. Yeah, yeah, it's your boy Energy. MIC. So see the girl, if you do for me, I'll do for you. Girl, if you do for me, I'll do for you.